Palda. Palda yan. Ang ganda talaga nito. Mga madam skirt, palda po. $7.99 only, pati yung loob niya. Sobrang flowy ng tela. Super nice ng tela nito, ma'am. Ayan siya. Tingnan niyo yung tela. Ang ganda, no? Parang namang nasa mall na natin yung quality. Super duper ganda ng quality. Palda. Sino pa sa palda? Mga madam. Wide leg pink 2XL. Ay, walang wide leg pink. Tokong pink meron. Sis, yung parang suot mo na blouse pero may lining na white. Ayun daw, babe. Ayun, no. Yung may lining na red. Ayun. Sino pa sa Palday? $5.99 lang to, ma'am. May lining. Ayan, Shana B... Ang kapal mo ng tela nito. Shana BKK. Ano to? Mine 2 Aqua. Mine number 2 Choco. Number 2 Red. Number 2 Red po. Number 2 yung code. Number 2. Isama nyo na admin yung yung send ng order ng pre-order. Yes. Gusto nyo sa inyo na ngayon? Sure. Excited, sinenda ka agad. Hello po, Ma'am Rose. Ask ko lang po sana sa inyo, admin nyo kung nasend na po ba sa akin sa Leyte kasi nakauwi na yung friend ko. Sige, Ma'am Gepard Dugas, pa-check natin, Ma'am. Ayun, nag-heart na sila. Tokong Brown XL, Ma'am Merlinda Espanto, yours. Thank you very much, Ma'am Merlinda Espanto. Ma'am Merlinda, maraming kulay. Ito siya, Ma'am. Ganda, oh. Ito po yun, Ma'am. Ma'am Merlinda raw, Tokong XL Brown. Ma'am, ito po yung palda, ma'am. May polka dots din yung palda. Palda black, polka, and white. Palda, polka, black, and white. Or meron din tayong plain colors po. Meron tayong plain colors. Palda yellow. Palda yellow. Palda black. Palda black. Palda red. Palda red. Palda red po. Ay, sorry. Palda color red. Naririnig. Okay na. Palda color red. Palda black. Palda black. Palda yellow. Palda yellow. Palda pink. Palda pink. Palda, ano to? Avocado. Palda aqua. Aqua. Palda color taro.